Kawah Putih Ciwidey. Di sini dinginnya maknyus, makanya aku pakai jaket. Seperti apa di dalam kawahnya? Let's go. Guys, ada kuda, kalian bisa naik kuda di sini. Tuh kudanya tuh. Jogja. Nih guys, kawahnya jeruk di laut. Nih guys, hijau kebiru-biruan belerangnya. Aku mau coba pegang. Kan banyak-banyak pegangnya. Rasanya apa? Dingin, hangat? Dingin ya? Dingin. Aku kalau yang di laut nggak tahu. Ayo. Itu guys, yang kalian lihat yang kayak seperti itu pengguna embun. Guys, aku mau ke sana tuh. Sana tuh. Bisa nggak? Lihat. Guys, tahu nggak kalian? Kawah itu salah satu sumber energi, yaitu energi geotermal. Energi geotermal itu adalah energi yang berasal dari panas bumi. Apa? Aku mau ngomong guys. Ya, sekarang kita ke jembatan apa? Guys, sudah berdekat dulu untuk ke jembatan apung. Itu nanti masih dikasih. Kita masuk. Ini kalau transfer ke Iyo. Ya guys ya. Jembatan yang bikin aku takut. Guys, di sini belerangnya sangat menyengat. Jadi bau guys. Ada nggak ada fotonya? Guys, bumbung di sini baunya nyengat banget, jadi aku nggak lama-lama deh. Hei. Kurang tinggi. Kamu kurang jauh kali ya? Ayo. Nah. Jauh. Jauh banget. Kakak mana kakak? Kakak mana kakak?
selesai, di sini nggak memungkinkan untuk lama-lama. Sesak. Yang pertama sesak karena bau belerang dan yang kedua dingin. Jadi terima kasih telah menonton video aku ya, dah.